Seret le phik lo lake, henroi rot. Mon, good morning, Mon Mon. Pilo ka lake? Sini. Chiklo jon ni bak dopo bola ya. Ha, la. Hello dosto, good morning everyone and welcome back to my YouTube channel. Adap keme kardom don mari dong kadokave aphan sami. A few moments later. Mon te, na pilang. Asa well bo. Pini abangke hem chedampo. Mane longhong kan pun dadi hipi mati di. Ama non abangke tangreng ilo sa temai. Chipon chede no pelo ni kan se. Non nangpaklangpo longhong kan de. Lang lang yo hadak dun ke. Netum abang. Pura lo pen ni abang na alo ni kan suka. Melo ko mati di anbade lo si pini abangke. Hem chedam longpo ya. Chopon de lagi. Parke labangke ni si kebonai kang don mari atum latai pachu kevang abang si kebonai lo la. Phuli kangthi adim hedi. Pare da abangke langchung do adim. Oke, non abangke longhong dana. Nangpaklangpon de. Damlok lo longhong dana pipo. Labang lo netum kenamdun alonghong, mane tipi atum along si namdun hedi, saidu atum along netum dak ni atum ansi adhi pangreng ma puma dak si nangthonkok. Ke hala abangke dak amethang atum alonghong e. Yo. Ko-an lo chiklo jon ni bak dopo bola ya. Ha, la. Yo nangkethon pen ateng, mane hedi as chido vera yalo lagi. Ang chethek ave. Anke labangke dak amethang atum kechepangreng alonghong. Don mari atum dak thengthe dolo, halahai sok lo, sok amepik an. Non abangke dana kopi tha, dana avelo mati di masap se lo amat. Non abangke hem. Lahan nangkangthum lo anke ni ta keso vo asap sowet sitame nangkethon lahai pen pen. Lahai ingki an lo sitame ingki ave husi ingki an khai pi gari ave. Kerot, oh, family hala abang hen rot rot lo, party ni abangke kerot tang pot pon un ui. Dak atum ke di mane thude pu, ya, itu nang lang thuda abang ni. Chokche lang ma. Choklo. Chokche lang ma. To family laso phinu ta hedi, ne kekang phinu arong lo. Ne ke-e phinu lo di la ya. Yo, ne ke-e phinu lo don mari atum cholong po ya. Athe ke mi so so ta kali. Pa ko ko chithik et ba et na ya lang. Arjang lo ko mane netum ke hem man ko ko chithik et ba et ko chithik lap lo ya. Mari pamo lo hon ko ko. Oh ya. Mon Mon. Ya, saman chithik lap ayat lap lo lagi. Hai, saman di pini nang. Chithik lap ayat lap lo ni, kadek chithik lap lo, kadek chithik lap lo, anak, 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 Mon Mon, hem limang lega. Ni labang chijui lo labang. Kong hoi kono son. Ma hedi. Thak abangke longhong ma ponong ledet puk le non abangke hem nam pulo. Nang adi gu ma ko Mon Mon. Lagi. Yo. Ajo, jo pa la hem nai tu into. Damjui po. Longhong ma mo kap. Thengthe nang ke hun nang bang po. Thak ka pon po. Nang abangke kedam lo pulo. Arve nang yang jut ma. Longhong ma ponong ledet lo pon. Guys, non abangke Diphu boyar nangle lo don mari atum nang man ja pen. Abang Diphu boyar nangle la ne hem arloso abangke guni cholok le. Chumi ma. Guni cholok lo. Anparte non abangke dampo, anparte hem an se po Diphu boyar. Ada guni cholok lo. Family, non abangke hem nangle-etlo yo. Mane hedi, arve jangdut ma Longhong lo vanlo. Next arni ke damsi ako vanpo. Non abangke nelitum abangke hedi, pini ke pini ko vanpo ke hedi, amar arve nangjangdutlo ama hedi. Van ong-edetlo, ajo lo mati di, ajo lo ke hai, abang si van sisa ko ini hedi, si van. Dress sile tanglaplo ta. Van ong-edetlo di. Mo next dam hone. Mo thengpi do mati di, ne hem along sap sap thengpi do mati di, mo sap thengpi ke nang si ako vanpo. Mari do mati do isa. Ya, do mati lo. Mo next dam hone. Yo. Chithi ther. Sibha.